Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˆ. Cawˇ ehˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ liꞈ maˍ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo coffee liꞈ ka fi hkehˇ teˇ maˬ chiˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, htawˆ g'euˆ hkehˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi ve ngaˬ chiˇ taˍ ve ka fi hkehˇ chi ve naˍ naˆ hk'aˬ ma heh heˇ le k'oˆ ve, Awˉ, htawˆ g'euˆ hpehꞈ pa taw naˍ naˆ maˇ hehˇ mehˍ, lawˬ hkeuꞈ baˆ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ vawˉ taˍ leh nawˬ hui htaꞈ liꞈ maˍ ve, chi ve htaꞈ yuˬ leh teˇ paˆ liꞈ yuˬ leh teˇ paˆ liꞈ bvuhꞈ ve le, naˍ naˆ maˇ hehˇ ve chi ve htaꞈ ceh tiˉ teˇ nyi ma ngaˬ vawˉ tiˍ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ na htaˇ, teˇ nyi ma nawˬ chi ve htaꞈ g'awˇ a k'o leh nawˬ ve laꞈ sheh kaꞈ le, laꞈ g'awˇ kaꞈ suh la leh nawˬ hpehˇ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, chi ve htaꞈ maˇ yuˬ te-oˬ, hpehˇ teh a yoˬ k'oˆ leh, hpehˇ baˬ piˇ a ve yoˬ k'oˆ ve. Hpehˇ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hkeuꞈ baˆ ve maˇ k'oˆ, naˍ naˆ hehˇ ve maˇ k'oˆ, hpehˇ baˬ piˇ a k'o, awˬ vuiˬ teˇ maˬ chaw ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Teꞈ chiˉ naˍ naˆ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui yuˬ tiˍ a ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh gawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ ehˉ, maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ ehˉ teˇ hpaˍ chi a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw maˇ keh-aw tehꞈ k'oˆ htawˇ, maˇ daꞈ ve oˇ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te leh hehˆ dawˬ k'ai la ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi naˍ naˆ maˇ hawˇ ve a ciˉ ceh tiˉ ve aꞈ tanˬ leh, naˍ naˆ hawˇ ve awˬ hk'a gaˬ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui te k'ai, daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. K'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve g'awˆ ciˇ a leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, daꞈ ve sha tanˇ shu aꞈ hto piˇ tuˬ ve chi ve awˬ yanˇ maˇ jiˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ponˬ gaˇ jaˇ-oˬ ve, daꞈ ve sha tanˇ law na ve, chi hk'e ve htaꞈ awˬ yanˇ maˇ jiˇ leh ca hto piˇ chehˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ kaˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ a ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ e leh chaw aꞈ tiˉ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˉ jaw ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Suˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma maꞈ moˍ maˍ cuˇ laˬ ve hk'e te kawˆ piˇ lawˬ leh hpaw e tcuh ve, oˇ ve htaꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˬ awˬ chehˇ a ve hk'e tuˬ awˇ g'aˇ chi awˬ g'a shiˍ ve. Chi pa taw, Suˇriˆ chaw geh k'ai leh awˬ hk'aw leh, oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ pehꞈ laˇ k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ, tiˇ pehꞈ laˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ, Suˇriˆ chaw maˇ chehˇ-oˬ ve law k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve caˇ, heuˆ gaˇ ve heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui lehˬ awˬ lawn sha taˇ chi ve htaꞈ haˉ hkanˍ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui te teh ve maˇ hpehꞈ, g'a ca hto e ve yoˬ k'oˆ leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo k'oꞈ leh ca k'awꞈ hto piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, venˇ yehˬ miˇ htaꞈ hpaw a leh chaw moˍ lonˉ tawˆ la leh, Suˇriˆ chaw hui ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai taˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ ngaˬ hui haˉ maˇ hkanˍ leh hto piˇ tuˬ, chi ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw yoˬ k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw yawˇ ve awˬ lawn a shiˍ ve leh, Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ hehˉ tehꞈ g'a shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, venˇ hk'aw loꞈ e leh teˇ pawˆ teˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ e ve, maˇ jiˆ chehˇ-oˬ, teˇ chaw oˇ maˇ k'ai chehˇ-oˬ ve, yawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ a pa taw venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ca tawˆ nyi la Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ maˇ hkanˍ leh, kaˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ ca ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˇ ca, shu awˬ pon kaꞈ ca tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve pa taw, nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve htaꞈ te leh, nyiˇ g'aˇ te leh awˬ leuˉ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ te leh yehˬ k'a hpehꞈ la ve. Yehˬ k'a hpehꞈ la k'o, yehˬ paˉ yehˬ keu ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ la leh hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Hk'aˆ cawˬ ve pa taw, hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ chaw moˍ chaw cuˇ k'oˆ ve teˇ geh cawˬ la ve, teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Chi pa taw chaw yaˇ chaw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ a ve pa taw, shu kaꞈ cawˬ ve pa taw, nawˬ awˬ lawn nawˬ dawˇ nyi leh nawˬ g'a tuˬ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ jaw ve hk'e le, after you k'oˆ ve naˉ, nawˬ peuˬ htaˇ le, nawˬ peuˬ htaˇ ngaˬ yuˬ a mehˍ, nawˬ caˇ peuˬ ngaˬ caˇ a mehˍ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve shu aꞈ awˉ lawˉ peuˬ teh piˇ leh shu aꞈ htaꞈ awˬ bon te piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu aꞈ, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu aꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve, chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve yaˇ htaˇ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ awˬ to awˬ lawn dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ shu awˬ pon dawˇ nyi leh te piˇ ve, shehˆ ma teˇ ma yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ maˬ shu htaꞈ te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ 13, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh cawˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw geh nawˬ g'a tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ cawˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le maˇ te peuˬ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ shawˍ nyi ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ lawn tawˇ g'awˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, jaw k'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ leh hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ leh hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ pon, tawˇ g'awˬ daꞈ ve awˬ yanˇ sho ve le awˬ paˉ shawˍ ve teˇ hpaˍ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa a yeˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve lehˬ, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peuˬ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha tuˬ awˬ pon le, nawˬ ve daꞈ ve awˬ chawˇ g'a cawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, shu haꞈ ve maˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, chaw chaw muiˬ puiˉ tuˬ, chaw moˍ chaw cuˇ geh loꞈ e gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 10, ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, chi k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ shu htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ a veuˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw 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 paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ a laˇ k'o, teˇ hk'aˆ caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ te ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ oˇ kaˬ lo ca haˉ ve ca jehˇ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve pa taw, nawˬ awˬ pon zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ meh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ meuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ, teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'a g'euꞈ ve oˇ ve lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ naˉ, ngaˬ te taˍ ve lehˬ ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ sheˍ tuˬ, ngaˬ g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le te ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ bon g'a tuˬ g'a mawˬ, awˬ bon g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awˇ hehˍ lawehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ biˇ la tcuh laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ biˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jaw maˇ k'a leh, haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw g'a nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh te puiˉ tuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve baˆ hpehˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ ha hpu ngaˬ hui geh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh a shaꞈ teꞈ maˇ sha leh a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ geh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh lo leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ haiˬ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo maˇ uˉ peunˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e le, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve k'oꞈ ve baˆ hpehˇ laˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'aw cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ ha pehˍ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hteˇ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, a lehˬ ha k'aˉ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a shuˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chiˇ mvuh. Yawˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a shuˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ.